Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Haut trainéiere mer e bësse Vokabelen an zwar mat engem Quiz iwwer e Museksvideo. Voilà. Ech kann iech elo dee Clip hei net virspillen, well da kréien ech Problemer mam Copyright. Also, Fro Nummer eent, Heescht dëst Lidd? Dëst mat engem T, Lidd ass sächlech. Dëst Lidd heescht Instant Crush. An da siche mer hei dat richtegt Wuert. Wat heescht dat Lidd? Wéini heescht dëst Lidd? Nee, wéi? Wéi heescht dëst Lidd? Fro Nummer zwee, Wien ass de vun dësem Stéck? An d'Äntwert ass Daft Punk. Seet een dat esou? Daft Punk? Nee, Daft Punk. Ech weess et net. Wien ass de Sänger vun dësem Stéck, de ce morceau, oder wien ass den Auteur? Ech mengen, dat ass den Auteur. Wien ass den Auteur vun dësem Stéck, Daft Punk? Wie séngt dëst Lidd? Voilà, wie séngt, dat ass d'Verb sangen. De heescht Julian Casablancas an dat ass dann Net den Auteur, dat geet och net, well wann ech do Auteur gesitt der do, do feelt dann den N, da misst et sinn den, den Auteur. Dat heescht hei ass et Sänger. De Sänger heescht Julian. An dann Fro Nummer 4. Koum dëst Lidd eraus, dëst Verb erauskommen. Dëst Lidd koum den 22. November 2013 eraus. An dat ass d'Fro, dat ass hei, jo. D'Fro ass dann, wat koum dëst, wéi koum dëst Lidd eraus? Nee, wéini, wéini koum dëst Lidd eraus? An das koum, dat ass en Imparfait. 5 Fir eng Nationalitéit hunn d'Membere vu vun Daft Punk? Si si Fransousen. Si si Fransousen, mee déi zwéi N falen ewech, dann ass et si si Fransousen. Kann een och soen, se si Fransousen. An dann ass d'Fro, wat? Wat fir eng Nationalitéit? 6. Sou. Wat fir eng Nationalitéit de Sänger? De Sänger ass Amerikaner. Wat fir eng Nationalitéit huet de Sänger? De Sänger ass Amerikaner. A 7, Jo, ech lauschtere gär Musek. Dann ass d'Fro, Lauschters du gär Musek? Jo, ech lauschtere gär Musek. Oder jo, nee, nee, ech lauschteren net gär Musek. Hei ënne riets fir ze verbesseren. Een, zwee, dräi. Wonnerbar, alles richteg, fantastesch. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.